Wel, bore da, croeso i'n Oedfa ni eto. Mae'n gret gallu bod gyda chi fel hyn. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y cwestiynau yma ni wedi bod yn gofyn yn ystod yr wythnos. Beth yw Cristion? Ydy rhywun wedi ei genu'n Gristion? Ydych chi'n dod yn Gristion? Beth mae Cristnogion yn meddwl o rhywun sydd ddim falle'n Gristion? Mae'r cwestiynau yma yn falle'n gwestiynau chi'n gofyn ac wedi gofyn yn y gorffennol falle, ond yn sicr fi'n gobeithio wrth i ni edrych ar y darn yma'n Rhufeiniaid 10 bore yma, byddwn ni'n gweld atebion, nid atebion dwi'n ei roi, ond atebion mae'r Beibl yn ei roi i ni ynglyn â y cwestiynau yma. Felly'r peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw darllen. Be fi'n mynd i wneud yw fi'n mynd i ddarllen o y Beibl Cymraeg newydd, ond bydd hefyd geiriau fersiwn Bible.net sydd jyst chydig bach yn symlach falle i rai ddeall ar y sgrin. Felly allwch chi ddilyn ar y sgrin a gwrando ar yr un pryd. Maen nhw'n dweud yr un peth ond mewn ffordd chydig bach yn symlach falle ar y sgrin. Ond dyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd. Dyn ni'n mynd i ddarllen Rhufeiniaid 10 gyda'n gilydd. Fy nghyfeillion, ewyllus fy nghalon am gweddi ar ddew dros fy mhobol yw iddynt gael ei dwyn i achawdwriaeth. Gallaf dystio o'i plaid fod ganddynt sêl dros ddew, ond sêl heb ddeall ydyw. Oherwydd, yn ei hanwybodaeth am gyfiawnder Duw, a'i hymgais i sefydlu ei cyfiawnder ei hunain, nid ydynt wedi ymostwng i gyfiawnder Duw. Oherwydd, Crist yw diwedd y gyfraith, ac felly i bob un sy'n credu y daw cyfiawnder Duw. Ysgrifennodd Moses am y cyfiawnder trwy y gyfraith, y sawl sy'n cadw ei gofynion ac aeth fyw trwyddynt. Ond fel hyn y dywed y cyfiawnder trwy ffydd. Paid â dweud yn dy galon pwy a esgyn i'r nef, hynny yw i ddwyn Crist i lawr, neu pwy a ddisgyn i'r dyfnder, hynny yw i ddwyn Crist i fyny oddi wrth y meiro. Ond beth mae'n ei ddweud? Y mae'r gair yn agos atat, yn dy enau ac yn dy galon. A dyma'r gair yr ydym ni'n ei bregethu, gair ffydd, sef, os cyffesu Iesu yn arglwydd a thenau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi fod i wrth y meirw, ceid a achub. Oherwydd credu ar galon sy'n esgor ar gyfiawnder, a chyffesu ar gennau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Y mae'r ysgrythyr yn dweud, pob un sy'n credu ynddo, ni chywilyddir mohono. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegiaid, yr un arglwydd sydd i bawb, sy'n rhoi o'i gyfoeth i bawb sy'n galw arno. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythyr, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw. Wel, fel o'n i'n dweud, ni'n mynd i ofyn rhai cwestiynau falle sydd yn eich meddyliau chi, eich calonau chi. Gobeithio bod chi wedi ystyried y pethau yma, ond falle heb gael atebion i'r cwestiynau yma yn y gorffennol. Ond mae'n bwysig ein bod ni yn gofyn ac yn dod i ddeall y cwestiynau pwysig yma. A gobeithio ar ôl hyn byddwch chi'n ystyried dros ych chi'ch hunan pe na chi yn Gristion neu ddim. Nid yn unig beth yw Cristion neu pwy sydd yn Gristion, ydych chi wedi'ch genu'n Gristion neu beth mae Cristnogion yn ei feddwl ohonau, ond hefyd yn ystyried, wel, ydw i'n Gristion a pam fyddwn ni yn dymuno bod yn Gristion. Felly'r cwestiwn cyntaf ni'n mynd i ddelio gyda. Wyt ti wedi dy eni yn Gristion? Wel, yn syml ac yn ôl y Beibl, na. Does neb yn cael ei geni yn Gristion. Does neb sydd yn fwy arbennig neu'n fwy diwiol na rhywun arall. Does dim ots os ych chi fel fi yn blentyn i weinidog neu yn rhywun sydd erioed wedi troedio i gapel o'r blaen. Does dim ots o gwbl i ni gyd yn yr un cwch. A dyma pam. Nid beth i ni'n ei wneud, neu beth mae'n rhieni ni wedi ei wneud, nid ein ymdrechion ni sydd yn ein hachub ni, sydd yn ein gwneud ni yn Grisnogion. Nid beth i ni wedi ei gyflawni fel petai ni'n cyrraedd rhyw safon arbennig sydd yn ein gwneud ni yn Grisnogion. A mae Paul yn darlunio hyn i ni yn y darlleniad, yn y llythyr yma at y Rhufeiniaid. Beth mae'n ei ddweud yw, mae'n siarad am yr Israeliaid, mae'n sôn amdanyn nhw fel rhai sydd â sêl dros ddew ac angerdd sydd yn gwneud i gorau dros ddew.
Byddwn ni'n ei galw nhw heddiw falle yn bobl capel. Maen nhw yn bobl sydd o'r tu allan yn gwneud y cyfan byddech chi'n ei ddisgwyl ohonyn nhw. A mwy falle. Ni'n darllen am rai yn y Beibl sydd wrthi yn cadw rheolau, yn ceisio cadw rheolau, yn ceisio mynd i'r deml, yn gwybod ei ysgrythur, yn ceisio gwneud ei gorau, yn drechu yn fawr. Ond y broblem yw wrth gwrs fod yna neb sydd yn gallu cadw safon perffaith Duw. Ac felly eu bod nhw yn ymdrechu, eu bod nhw'n gwneud ymdrech fawr, ymdrech dda falle byddai'r rhai yn dadle, does dim ymdrech sydd yn ddigon da i gyrraedd safon Duw. A dyma pam mae Paul yn esbonio fod e'n sêl heb ddeall. Oherwydd dyn nhw ddim yn deall sut pa mor galed maen nhw'n ymdrechu, nawn nhw ddim gwneud yn iawn am y pethau anghywir maen nhw wedi gwneud yn eu bywydau nhw. Mae Duw wedi rhoi cyfraith. Yn yr Hen Testament, ni'n clywed fod Duw yn rhoi cyfraith. A dyma yw safon perffaith Duw. Mwyn i ni allu bod mewn perthynas gyda Duw, mwyn i ni allu plesio Duw. Mae eisiau bod yn berffaith. Ond y broblem yw fod neb yn berffaith. Ac felly gallwn ni ddim cyrraedd y safon a cadw y safon hwnnw. Ac felly mae yna rhywbeth yn anghywir. Dyn ni ddim yn iawn gyda Duw. A mae'n bwysig bod ni gyd yn deall hynny. Dim gwneud pethau i ni'n meddwl sydd yn dda, nid ymdrechu sydd yn mynd i'n gwneud ni yn Gristnogion. Mae rhaid i ni sylweddoli bod ni gyd yn cwmpo'n fyr, ein bod ni gyd yn bechaduriaid, fel mae'r Beibl yn ein galw ni. A dyna felly yn syml iawn ac yn fyr iawn ac yn anghyflawn iawn yr ateb i'r cwestiwn cyntaf. Byddwn ni'n gallu mynd mlaen i sôn am rhagor. Ond, yn sicr, dydyn ni ddim yn cael ein geni yn Gristnogion. Chi ddim yn Gristnogion oherwydd pwy yw eich rhieni chi neu oherwydd eich bod chi wedi byw bywyd digon da hyd yn oed. O beth yw Cristion felly? Dyma'r ail gwestiwn. Beth yw Cristion? Wel, fel mae Paul yn dweud yn adnod 1 yn y darlleniad ni, mae e'n dymuno i bobl Israel gael ei dwyn i iachawdwriaeth. Dyna'r term. Neu yn Bible.net iddyn nhw gael eu hachub. Yr un peth yn Saesneg, that they might be saved. A felly mae e'n dymuno y bydd pobl Israel yn cael eu hachub. A dyna'n syml yw dod yn Gristion eich bod chi'n cael eich hachub. A falle bod chi'n ystyried, wel, pam fod rhaid i ni gael ein achub? Cwestiwn da. Wel, dyna pam mae Iesu Grist wedi dod i'n byd ni. Dyna beth yw yr efengil. Os yw rhywun yn dweud i bod nhw'n credu'r efengil, maen nhw'n credu y newyddion da am Iesu Grist. Ei fod wedi dod i'r byd mwyn ein hachub ni. Wel, os yw wedi dod i'n hachub ni, mae rhaid ein bod ni mewn perygl. Mae rhaid bod rhywbeth yn bod. Does neb yn dod i achub rhywun, ond i bai ei bod nhw angen ei hachub wrth gwrs. Ac felly, wrth i ni ddarllen y Beibl, wrth i ni weld fod y newyddion da yma, sef yr efengil, yn esbonio i ni fod Iesu yn achubwr, mae rhaid ein bod ni mewn perygl. Mae rhaid fod rhywbeth yn bod angen i ni gael ein hachub o'r sefyllfa i ni ynddo. A dyna mae Iesu yn ei ddangos i ni. Y broblem, y perygl i ni ynddo, yw ein cyflwr ni. Mae'n cyflwr ni yn gyflwr pechadurus. Yn gyflwr oherwydd ein pechod ni, dyn ni ddim yn iawn gyda Duw. I ni yn anghyfiawn, ddim yn iawn yng ngolwg Duw. Ac felly mae angen i ni ddod a'n hachub ni o'n stad ni, o'n cyflwr ni, a'n gwneud ni'n iawn gyda Duw. Fel ni wedi clywed yn barod, allwn ni ddim gwneud digon o bethau i ddileu y drwg sydd ynddo ni, oherwydd Duw ddim yn gweithio fel yna. Faint i ni'n ceisio ymdrechu, mae fel rhywun sydd mewn dyled yn ceisio talu ei ddyled i ffwrdd. Os ych chi mewn dyled yn barod, wel, dim arian gyda chi dalu'r ddyled yna i ffwrdd. Mae rhaid i rywun ddod o'r tu allan i mewn a talu'r ddyled honno yn eich lle chi. A dyna mae Iesu'n cynnig ei wneud. I ni'n ddyledus i Dduw oherwydd ein pechod ni. Oherwydd ein bod ni wedi torri cyfraith Duw sawl tro trwy
beidio ei garu fe fel y dylen ni, trwy beidio byw iddo fe, trwy fod yn hunanol a gwneud pethau ni'n dymuno wneud. A falle bod chi'n cymharu chi'n yn rhywun difrifol yn ein golwg ni a dweud, wel, dwi ddim wedi lladd rhywun, dwi ddim wedi gwneud hyn, llall ag arall. Ond dychmygwch eich bod chi mewn arholiad, a mae yr arholwr yn esbonio i chi, neu mae'r athro yn esbonio, reit, y safon yw 100%. Y safon i blesio Duw ac i fyw mewn perthynas â Duw yw 100%. Ydych chi'n cael 99% a mae rhywun arall yn cael 1%. Wel, sdim ots os ych chi wedi cael 1% neu 99%, ych chi dal yn syrthio'n fyr. Ond y reality yw, mewn gwirionedd, mae ffordd fydol o edrych ar ein pechod ni yw hynny. Oherwydd mae pob un ohono ni wedi gwneud y peth gweitha allwn ni wneud, sef gwrthod Duw trwy fyw i blesio ein hunain yn y lle cyntaf. Ac felly, i ni mewn dyled, i ni'n stuck yn ein pechod ni. I ni angen help i gael mas o'n pechod ni. A dyma pam mae Duw wedi anfon ei fab, bod Duw wedi dod yn gnawd, gwisgo cig a gwaed wedi dod yn ddew ddyn mwyn byw bywyd perffaith yn ein lle ni ac wedi dod i'n hachub ni. Mae rhywun wedi dod, y Meseia mae'r Beibl yn dweud, yr arglwydd Iesu Grist, Duw ei hun, mwyn eich hachub chi a fi. A dyma mae y Beibl yn esbonio ni yw yr Efengyl, y newyddion da yma, gweitha ein pechod ni, mae'r arglwydd Iesu yn dal ein caru ni. A mae eisiau adnabod ni, mae eisiau perthynas gyda ni. Mae e'n dymuno i'n gwneud ni'n iawn gyda Duw eto. A mae wedi gwneud hynny trwy gyfnewid lle a chi a fi. Mae yna derm mae rhai'n defnyddio sef y cyfnewid mawr, the great exchange, y swap mawr. Ond i wrth y modd yn casglu cardiau neu stickers pêl-drod pan o'n i'n ifancach panini, os chi'n cofio nhw. Ac o'ch chi'n dweud got, need, a swap. A o'ch chi'n gallu swapo cardiau chi moyn. A fel arfer beth oedd yn digwydd oedd rhywun yn swapo un cardyn da iawn am lot o gardiau gwael. Lot o gardiau fydde neb really angen a gymaint ohonyn nhw gael, ond yna rai oedd yn sticeri air. Sticeri gwerthfawr, yr ein mwyaf prin oedd i gael. A dyma mewn gwirionedd a mewn araddfa gymaint mwy wrth gwrs mae Iesu'n ei wneud. Mae fel y sticker eiraidd yna sydd yn dweud, sydd yn dod i'n byd ni yn byw bywyd perffaith yn ein lle ni. A mae e'n fodlon newid statws, newid lle gyda chi a fi. Mae e'n fodlon cymryd y gosb am ein pechod ni. Mae'n fodlon derbyn y bai am ein pechod ni. Fel ein bod ni yn cael ein glanhau, ein maddau, a bod yn iawn gyda Duw. Mae Iesu'n dweud ei hun, ei fod wedi dod i geisio ac i achub y colledig. A mae'n dweud yn Luc 5, adnod 31 fi'n meddwl yw nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. A dyna yw pwrpas Iesu. Dyna oedd pwrpas Iesu yn dod i'n byd ni. Mwyn ein achub ni o'n pechodau ni. Mwyn i ni gael adnabod a byw i Grist. Mae'n adnod hyfryd yn 1:42 sy'n dweud cariodd ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren. Mwyn i ni, a'n pechodau wedi mynd, wedi delio gyda nhw, wedi ei maddau, allu byw i wneud beth sy'n iawn. Dych chi wedi cael eich iachau am ei fod wedi ei glwyfo. Ydych chi'n gallu gweld y cyfnewid mawr, y swap sydd wedi digwydd. Mae Iesu'n cynnig i chi hyd yn oed y bore yma. Mae Iesu yn cynnig maddau eich pechodau chi mwyn i chi gael adnabod a byw i Iesu Grist fel i chi wedi cael eich creu. Chi wedi cael eich creu i fod mewn perthynas a Duw. Mwyn i chi gael ei adnabod a'i fwynhau a byw i'w blesio fe. A dyna'r unig ffordd wnawn ni brofi gwir gyflawnder bywyd a gwir lawenydd mewn bywyd. A gwir fodlonrwydd yn ein bywydau ni yw os i ni'n adnabod Iesu Grist, bydd na rhyw wacter, bydd na rhywbeth ar goll yn ein bywyd ni
nes ein bod ni yn dod o hyd i'r arglwydd Iesu. Ond mae Cristion, dyma beth yw Cristion te, yn un sydd wedi sylweddoli fod Iesu yn cynnig yr achubiaeth yma. Mae e'n sylweddoli fod maddeiant ar gael a fod perthynas gyda Iesu ar gael. A'r cwbl mae'n ei wneud yw plygu glin a derbyn Iesu yn arglwydd, yn frenin, yn fos ar ei bywydau nhw. Chi'n gweld, dyw Cristion ddim yn rhywun sydd yn well na rhywun arall. Mae Cristion yn un yn syml iawn sydd wedi sylweddoli ei bod nhw angen Iesu Grist, ei bod nhw angen ei hachub, ei bod nhw'n cydnabod hynny, ei bod nhw'n derbyn hynny, yn gofyn i'r arglwydd Iesu, achub fi, dwi'n sori am fy mhechod, plis derbyn fi, a dwi'n rhoi fy mywyd i ti, ti nawr yw fy niw a fy mrenin i. A dyna beth yw Cristion, a drwy hynny, i ni'n gallu profi gwir heddwch a llawenydd a pwrpas yn ein bywyd ni, fel rhai sydd yn adnabod ac yn dilyn Duw ei hun, ein creawdwr ni. Mae'n dweud yn Hebriaid 11, mae'n amhosib plesio Duw heb ffydd. A mae'n dweud yn Eseia fod hyd yn oed ein gweithredoedd da ni fel clytiau bryntion go iawn. A be mae hwn yn golygu yw, pa mor galed i ni'n ymdrechu yn y byd yma i geisio cyrraedd safon y nefoedd. Fel mae'n dweud yn y darlleniad, nhw'n ni byth gyrraedd y nefoedd, a nhw'n ni byth fel petai tynnu Iesu yn fyw o'r bedd chwaith. Mae rhaid i ni sylweddoli mai dim ond trwy Iesu Grist mae modd cael ein hachub. Mae'n bwysig iawn ein bod ni gyd yn dod i'r sylweddoliad yna. Mae dim ond yn a trwy Iesu Grist mae maddeuant pechodau ac achubiaeth i gael. A dyma'r adnod i ni'n darllen yn Rhufeiniaid 10, adnod 9. Dyma beth mae Paul yn ei alw yn air ffydd. A dyma yw y cwestiwn nesaf dwi am ei ofyn. Oes rhaid gwneud rhywbeth? Wel, oes a nac oes. Mae'n chydig bach yn gymleth, nag yw e? Does dim rhaid i ni ymdrechu yn ein nerth ein hunain mwyn gwneud ein hunain yn Gristnogion. Allwn ni ddim gwneud hynny. Allwn ni ddim cyfrannu at ein achubiaeth ni. Ond, mae'n rhaid i ni dderbyn. Mae derbyn yn gallu bod yn hawdd, ond hefyd yn anodd, nag yw e? Wrth i ni dderbyn, i ni'n cydnabod ein gwendid ni a'n angen ni. I ni hefyd yn cydnabod ein bod ni yn is na Duw, a fod ein arglwydd yn frenin ac yn fos arno ni, ac felly i ni yn plygu i'w awdurdod fel Duw. Ac felly mae e'n anodd i raddau, bod ni'n gorfod cydnabod ein bod ni angen Duw, ein bod ni angen help mwyn i ni gael ein hachub. Mae'n cymryd rhoi heibio unrhyw falchder sy'n perthyn i ni, ond ar yr un pryd mae'n golygu mor hwydd yw e i ddod yn Gristion. Mor hyfryd yw e i ddod yn Gristion, i dderbyn y rhodd yma o faddeuant pechodau ac o gael Iesu Grist, Duw ei hun yn arglwydd ar ein bywydau ni. A dyma'r adnod, os cyffesu Iesu yn arglwydd a thenau a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi fod i wrth y meirw, cei dy achub. Ac felly, mae angen cydnabod a cyffesu fod Iesu Grist yn fab Duw, a fod trwyddo fe, mae ein hachub ni. Mae ddeian pechodau, mae achubiaeth ar gael. A mae e'n fwy na just dweud geiriau. Mae e'n golygu fod rhaid i ni feddwl a dweud y geiriau yma a'i bod nhw'n wir yn ein calonau ni, ein bod ni'n ei credu nhw yn ein calon ni. Pan o'n i'n fach, o'n i'n ffrio yn hynod o aml gyda fy chwaer fawr, yn rhy aml gyda hi mewn gwirionedd, ac ar ôl y ffrau fel arfer beth byddai'n digwydd yw bydde mam neu dad yn dod ac yn ein gorfodi ni wrth gwrs i ddweud sori wrth ein gilydd, ac felly bydde rhaid i ni ddweud sori. Ond yn aml iawn byddwn ni ddim yn golygu hynny, byddwn ni yn dweud sori, ond o'n i yn ynghalon ddim wir yn sori. Dylen ni wedi bod yn sori, ond yn aml iawn do'n i ddim yn sori.
A fi'n credu dyna beth mae Paul yn esbonio i ni fan hyn yw, mae angen cyffesu, mae angen dweud yn gyhoeddus fel petai, dweud wrth yr arglwydd Iesu, y weithred yna o ddweud wrth y fe arglwydd Iesu, maddau fy mhechodau, nid jyst cymryd yn ganiataol fod e'n digwydd, ond yn sylweddoli, mae angen i fi ddod a gofyn am faddeuant, gofyn i'r arglwydd ddod yn arglwydd ar y mywyd i. Ac yna, bod e'n fwy na geiriau, fod e'n rhywbeth sydd yn ni'n credu yn ein calonau ni, yn credu nid yn unig fod Iesu yn maddau'n pechodau ni, ond fod Iesu yr un mae'n dweud yw bod e'n fab Duw, yn Feseia, yr unig un sydd yn gallu, sydd ag awdurdod i faddau ein pechodau ni. Fel mae'n dweud, yr un arglwydd sydd i bawb yn y darn yma. Mae hwnna'n bwysig bod ni'n sylweddoli un arglwydd sydd. Mae un arglwydd i bawb sydd yn fodlon dod a cyffesu pechodau nhw yn y cyd-destun oedd Paul yn siarad amdano, pe na'n iddew neu'n Roegwr. Ond i ni, pe na'n berson chi'n ystyried yn draddodiadol neu yn atheist gynt neu yn rhywun sydd wedi bod i'r capel i holl fywyd. Os pwy ydych chi, mae rhaid i ni gyd fel petai fentro trwy'r un ffordd yma, y giat yma, y drws yma fel mae Iesu yn galw ei hunan trwy Iesu Grist. A felly dyma'r unig ffordd, does dim sawl ffordd, dyma'r unig ffordd i gael ein gwneud yn iawn gyda Iesu Grist. A mae'n bwysig i bod nhw a yn bod ni yn credu hynny, fod Iesu, yr hyn mae'n dweud yw y Meseia sydd wedi atgyfodi. A mae'r atgyfodiad yn bwysig oherwydd yr atgyfodiad sydd yn profi mae Iesu yw mab Duw sydd yn gallu maddau pechodau. Ac felly, mae rhaid i ni ystyried fan hyn, ydy ni wedi credu yn Iesu Grist, ydy ni wedi dod i'r fan yna, lle ni'n sylweddoli dros ni'n hunain ac wedyn yn fodlon ymddiried yn yr arglwydd Iesu, yn fodlon plygu glin, yn fodlon rhoi heibio ein balchder ni a credu yn yr arglwydd Iesu. A mae yna ddewyd. Pob un sy'n credu ynddo, ni chywilyddir mae honno. Does dim gwahaniaeth rhwng ei ddewon a groegiad. Nach chi addewid hyfryd i rywun sydd yn wrth i ni fyw mewn byd ansicr a bod i'n dyfodol ni wrth gwrs drwy'r amser yn ansicr. I ni ddim yn gwybod beth ddaw fori, ond i ni yn gallu gwybod pwy bynnag sydd yn credu yn yr arglwydd pan ddawn ni wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd Iesu ar ddydd y farn, byddwn ni ddim yn cael ein cywilyddio. Yn hytrach byddwn ni'n cael ein derbyn a'n cofleidio, a mae hwnna yn rhywbeth mor hyfryd. Yn bedwerydd te, pa wahaniaeth mae bod neu ddod yn Gristion yn ei wneud? Wel, mae'r gwahaniaeth yn enfawr. Felly bod chi'n ystyried, wel, mae hwnna'n iawn i ti, ond nid dyna beth sy'n iawn i fi. Ond mae angen dod yn Gristion ar bob un ohono ni mwyn bod yn iawn gyda Duw. Fel ni'n dweud, mae bod yn Gristion yn golygu dod i berthynas iawn gyda Duw a profi'r heddwch a'r llawenydd a'r bodlonrwydd a'r pwrpas yna sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni. Mae Paul wrth siarad gyda phobl yn Ephesus yn dweud hyn. Wrth sôn am y newid mae Iesu'n ei wneud yn ei bywyd nhw. Mae'n dweud, roeddech chi'n byw yn y byd heb unrhyw obaith a heb berthynas gyda Duw. Ond bellach, dych chi wedi cael eich uno gyda'r Meseia Iesu. Dych chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adeg wedi cael dod i berthyn, a hynny am fod y Meseia wedi gweiddi a marw ar y groes. Chi'n gweld, os i ni eisiau profi bywyd ar ei orau, os i ni eisiau profi y pwrpas yma mae Duw wedi'n creu ni ar ei gyfer, mae'n rhaid i ni droi at yr arglwydd Iesu. Ac yna, os i ni eisiau byw bywyd heb brofi ei ogrwydd neu heb bwysau ei ogrwydd pechod a y gosb o bechod o'n blaenau ni ar ddydd y farn yn y diwedd, mae'n rhaid i ni ddod a derbyn maddeuant, cael heddwch cydwybod a'n golchi drwy y gwaed mae un ymynydd yn dweud. Dyna sydd ei angen ar bob un ohono ni. A ydych chi eisiau bod yn rhydd o y pwysau yna, baich pechod arno ni. Mae Iesu'n cynnig cymryd y baich yna oddi arno ni. Ac yn ola, byddwch chi'n falch o glywed, y cwestiwn ola, a'r cwestiwn byrra gobeithio hefyd. Cwestiwn
5. Beth mae Cristnogion yn ei feddwl o rhywun sydd ddim yn Gristion? Ydych chi'n meddwl falle ei bod nhw yn eich barnu chi? Ydych chi'n meddwl falle ei bod nhw yn edrych lawr arnoch chi? Wel, mae Paul wrth siarad gyda Rhufeiniaid ynglyn â sut i ddod yn Grisnogion hefyd yn esbonio bod hwnna ddim yn golygu bod e ddim yn dymuno i'w bobl ei hun yr Israeliaid ddod yn Grisnogion hefyd i gael eu hachub. A mae'n mynd mlaen i ddweud hynny. Mae'n dweud reit ar y dechrau fy ewyllus fy nghalon a ngweddi fi at Dduw yw bod yr Iddewon yn cael ei hachub. A dyna mewn gwirionedd yw baich pob Cristion dros unrhyw un arall. Dyna maen nhw'n ei feddwl ohonoch chi. Maen nhw'n gweld mwy na thebyg ei hunan ynoch chi i ddechrau, fel rhai oedd yn eich cyflwr chi ar un adeg, ond yn gweld eu bod nhw wedi profi y rhodd rhyfeddol yma drwy achubiaeth yn Iesu Grist, a maen nhw'n dymuno eich bod chi yn profi yr un profiad â nhw o ddod yn Gristion ac yr un profiad o faddeuant pechodau ac o heddwch yn eich calon. A dyma y faich sydd ar galon y Cristion. Dychmygwch eich bod chi'n feddyg a mae rhywun yn dod ato chi ac yn dweud dwi'n teimlo lwmp. Chi'n neud biopsi a chi'n ffindio fod canser yna. Beth yw'r peth mwyaf cariadlon i'w wneud? A'i cadw'r newyddion i chi'ch hunan achos sneb yn hoffi clywed newyddion drwg, sneb eisiau gwybod hynny? Neu a'i dweud wrthyn nhw yn gyntaf, mae triniaeth ar gael, mae gwelliant ar gael i ti, ond mae rhaid i fi ddweud wrtho ti, mae canser arno ti. Nawr, dwi'n gwybod yn sicr mae'r peth hawsa fydde i beidio sôn am y peth, mynd, yna fe, cer di fwynhau dy fywyd. Ond y peth mwyaf cariadlon i fi ddweud, mae gwelliant ar gael, mae triniaeth ar gael, ond mae rhaid i ti wybod, mae rhywbeth yn bod, mae yna salwch arna ti. A dyna yw'r efengyl mewn gwirionedd. Mae'r efengyl yn newyddion da, mae gwelliant, mae maddeuant, mae triniaeth ar gael. Mae gwella ar gael i berson sydd yn fodlon dod a plygu a derbyn. Ond mae rhaid i ti wybod, mae rhaid i fi ddweud wrtho ti. Mae yna broblem hefyd, mae yna bechod yn dy fywyd i, ac os nag wyt ti'n delio gyda pechod yna, mae uffern o dy flaen di. A mae'r Cristion yn eich caru chi'n fawr os yw yn fodlon neu os yw hi yn fodlon dweud wrtho chi bod problem ond fod maddeuant ar gael hefyd. Dyma un gweinidog yn dweud, evangelism is just one beggar telling another beggar where to find bread. A dyna yw Cristion, rhywun sydd yn esbonio dyma lle dwi wedi ffindio bara, dyma lle dwi wedi ffindio bodlonrwydd llawenydd gwelliant. Dwi'n yr un cwch â chi, ond mae'r arglwydd Iesu wedi'n hynny fi allan o'r cwch hwnnw. A dyma mae'r Cristion yn dymuno i chi ei brofi. Felly, plis ystyriwch yn gyntaf bore yma, a dwi'n meddwl mod i'n Gristion oherwydd fy magwraeth, oherwydd pwy yw fy rhieni, neu oherwydd mod i wedi ymdrechu i wneud pethau'n iawn ac plesio Duw. Cofiwch, gall neb gyrraedd y nefoedd yn ei nerth ei hunain. Yn ail, ystyriwch, nawr bod chi'n gwybod beth yw Cristion, mae rhaid gofyn y cwestiwn, ydw i'n Gristion? Ydw i wedi dod at Iesu? Ydw i wedi derbyn maddeuant pechodau? Ydw i wedi profi llawnder bywyd yn Iesu Grist? Ac yn drydydd, ydw i'n sylweddoli mai oherwydd ei bod nhw'n yngharu fi, mae Cristnogion yn rhannu'r efengyl gyda fi. Ac os ydyn ni'n Gristnogion, y bore yma'n gwrando ar hwn, ydyn ni'n caru pobl ddigon i ddweud wrthyn nhw yr hyn sydd angen iddyn nhw ei clywed. Wel, os ych chi eisiau trafod rhywbeth ymhellach neu gwybod rhagor, plis cysylltwch ar y cyfeiriad sydd ar ein gwefan ni, neu gadael comment ar y fideos. Byddwn ni wrth y modd yn gallu rhannu mwy gyda chi neu siarad mwy am y pethau yma gyda chi. Ond plis peidiwch a switch off yn yr oedfa yma heb ystyried y pethau yma i gyd o ddifri. Wel, nawr i ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd ac yna ni'n mynd i dreulio chydig bach o amser yn gweddio ac yn dal i ganu eto i orffen ein oedfa ni.
big a mwy na ddaeth o'r nefi law I geisio'i brau drwy'r erchyll iawn mawr ei fywyd roes yn Aberthan ein lle a'i crwydra drwyddi alwyd arno fe. O'm crwydrad o barad wy's daeth I'm hôl yn dirion iawn fe'm dygodd yn ei gôl does neb a hwyr ond ef y bugail mawr ba faint fy nghrwydro hynny hyd yn awr. A'i hyfryd lais fe'm harwain yn y blaen cyd-ymaith ydyw yn y dŵr a'r tan rhag pob rhyw ddrwg yn y ffrin angau di pwy arall fydd yn odded I myfyrio. Pan na fi dref i'r hyfryd gorlamfri ni chrwydra mwy oddi wrth o mi gael ci wrth gofio'r daith a'i holl byddlon debef mi syniau glodi entrych neb a Wel, wythnos diwetha, o'n i'n sôn am waith cartre o'n I wedi rhoi I chi, sef I fynd gytre a darllen, I fod adre ac I ddarllen Rhufeiniaid 8 ac I ystyried yr hyn mae yr arglwydd Iesu'n I ddweud wrthyn ni ac yn iaddo I ni yn Rhufeiniaid 8. Wel, mae y teulu Joneses o Capel Dewi wedi anfon fideo I ni o'r plant yn dysgu adnod a mae croeso unrhyw un hala fideos I mewn i'n annog ni I ymddiried yn y gair mae'r arglwydd wedi rhoi ni, felly ni'n wylio'r fideo nawr. Canis y mae'n ddiogel gennyf, na all, nac amlaeth nac einioes, nac amlylio na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau I gyfod, nac under, na dynder, nac un creadur arall, ein gwahanu oddi wrth gariad Duw, sydd yn Grist Iesu ein harglwydd. A nesa, I ni'n mynd I wylio fideo arall gyda'n gilydd o adnod I ni'n mynd I ddysgu. Mae'r adnod yn dod o Salm 42, a mae'n adnod hyfryd ac yn werth I ni I ddysgu mae ar ffurf gân, a felly ni'n mynd I ganu'r gân yma gyda'n gilydd, a diolch I Aled Myrddin o Fachynlleth neu o Aberystwyth nawr sydd wedi caniatáu I ni ddefnyddio y fideo yma.
Wel, nawr i ni'n mynd i weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, diolch i ti am y fraint o gael dod i addoli gyda'n gilydd eto, i ddod ger dy fron di, Arglwydd. Ac i ni'n diolch ein bod ni'n gallu gwneud hynny heb orfod mynd i ryw adeilad arbennig. Arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti yn dduw byw, dy fod ti yn dduw sydd ar waith yn ein bywydau ni. I ni'n diolch, Arglwydd, ein bod ni'n gallu dod a plygu glin i ti nawr, fel ein arglwydd a'n Duw ni. Ein bod ni'n gallu cydnabod dy fawref di, cydnabod dy ddaioni di, cydnabod dy ffyddlondeb di i ni, Arglwydd. Wrth i ni edrych yn ôl ar yr wythnos sydd wedi bod, Arglwydd, ni wedi gofyn sawl tro rwy'n siŵr i ti ein cadw ni. Ac eto allwn ni dystio dy fod ti wedi'n cadw ni. Wedi'n cadw ni rhag yr un drwg. Wedi'n cadw ni rhag ein traed ni lithro eto. Arglwydd, clod i ti am dy gynhaliaeth. Diolch, Arglwydd, am gael byw bywyd yn dy gwmni di. Am gael rhodio gyda ti, Arglwydd. I ni wrth ein bodd, Arglwydd, yn cael treulio amser yn dy gwmni di. Ac, Arglwydd, yn benodol yn treulio amser yn dy air di. A diolch am y fraint o allu gwneud hynny eto y bore yma. Diolch am dy air i ni. Diolch dy fod ti yn siarad â ni. Arglwydd, diolch ein bod ni yn bechaduriaid, ein bod ni'n cwmpo'n fyr. Dy fod ti yn parhau i dywallt y ras arno ni fel dy bobl. Arglwydd, ni'n diolch fod gwaed yr arglwydd Iesu yn ein gorchuddio ni. Ac, Arglwydd, yn ein cadw ni. I ni yn diolch i ti, Arglwydd, am y sicrwydd sydd yn dod o adnabod Iesu Grist. Arglwydd, ni'n diolch i ti eto am ein bod ni wedi cael ein cadw rhag y coronavirus, Arglwydd. I ni'n cydnabod dwi ti ddim yn gaddo hynny i ni, ond eto, i rhai yn ni sydd wedi'n cadw, ni'n diolch i ti am yr iechyd sydd ganddo ni, Arglwydd. Ond, Arglwydd, paid a gadael i ni i drin yr efengil fel rhyw fath o efengil ffals, Arglwydd, sydd yn gaddo y byddwn ni byth yn wynebu unrhyw dreialon bydol, unrhyw salwch bydol, Arglwydd. I ni'n gwybod yn dy air dy fod ti'n dweud y byddwn ni yn dioddef, y byddwn ni yn wynebu pob math o dreialon, ac yn y pen draw y bydd ein corff ni yn ffeili hefyd, Arglwydd. Ond yn fwy na hynny, ni'n diolch y byddi di yn cynnal ein heneidiau ni am dragwyddoldeb, ac y byddwn ni ddim yn marw yn yr ystyr hynny, y byddwn ni yn byw am byth, bydd ein heneidiau ni yn fyw am byth gyda ti. Arglwydd, diolch i ti felly am y berthynas sy'n rhyngo ni a ti. Arglwydd, wrth i ni weddio dros y pandemig a'r byd i gyd. Ni yn gweddio os wyt ti'n ewyllysio y daw y cyfan i ben. Arglwydd, y daw y pandemig yma i stop. Ond ar yr un pryd, Arglwydd, ni yn gweddio y byddwn ni a chlystio agored i wrando ar yr hyn rwy ti'n ei ddysgu ni yn ystod y cyfnod yma, hyd yn oed am ein hunain. Arglwydd, ni'n gweddio y byddwn ni, fel wyt ti wedi dangos falle i ni'n barod, yn tyfu yn y syched yna am gael cyd addoli fel eglwys gyda'n gilydd. Am gael bod yn nghwmni ein gilydd yn addoli, Arglwydd. A felly, Arglwydd, parha os gwelid i'n dda i'n dysgu ni, i'n harwain ni, i'n sancteiddio ni, Arglwydd, os gwelid i'n dda. Ac, Arglwydd, ni yn gweddio hefyd, y byddi di yn parhau i adeiladu dy eglwys, wrth gwrs. Y byddi di yn dod â llaweroedd i dadnabod i gael ei hachub os gwelid i'n dda, i fod yn iawn gyda ti. O, Arglwydd, ni'n dibynnu arno ti. Arglwydd, does neb arall sydd yn abl, sydd yn gallu achub, sydd yn gallu maddau pechodau. Ond ni'n diolch dy fod ti yn abl ac yn fodlon gwneud hynny, yn dymuno gwneud hynny, Arglwydd. Helpa ni i ddweud wrth eraill, helpa ni i garu eraill gymaint fel fod rhaid i ni roi gwybod iddyn nhw, i fod triniaeth ar gael, ond fod rhaid i ni ddweud wrthyn nhw felly triniaeth ar gyfer beth, ar gyfer y broblem yma o bechod yn ein calonau ni. Felly, Arglwydd, derbyn ein mawl ni, plis, Arglwydd, gweithio yn ein bywydau ni. Arwain ni, derbyn ein mawl a'n diolch ni, derbyn pob clod, Arglwydd, os gwelid i'n dda. Helpa ni'r wythnos hon i fyw i dy blesio di, i fyw mewn ffordd sydd yn dyrchafu enw Iesu Grist, ac yn pwyntio eraill ato ti felly.
A'r glwydd bydd yn agos, bendithio ni weddill yr oedfa, gogoniant i dy enw mawr di. Amen. Wel, dyn ni yn dod at ddiwedd yr oedfa. Dim ond eisiau dweud rhai pethau. Mae croeso i unrhyw un ymuno gyda ni yn y cyrddau Zoom sydd gyda ni'r wythnos hyn eto. Maen nhw ymlaen ar nos iau fel arfer yn Gymraeg am 7 ac yn am 10 munud wedi 8 yn Saesneg. Y 10 munud wedi oherwydd bod ni'n rhoi amser i glapio i'r NHS, i'r gwasanaeth iechyd. Ac felly mae croeso i unrhyw un ddod, i ni'n ystyried eto rhywun ni wedi clywed a mae astudiaeth ar gael i unrhyw un sy'n dymuno i gael a byddwn ni yn cael amser o gymdeithas gyda'n gilydd hefyd. A mae llun gyda ni yr un Saesneg, y Zoom Saesneg oedd ymlaen tro diwetha oedd ymlaen, nid dyddiau diwetha, dyddiau cyn hynny. A yn y llun mae hefyd rhywbeth neis i chi weld llun o wyneb Arthur Llwyd sydd yn edrych yn iach iawn hyd yn oed os yw e'n edrych yn ofnus ychydig bach. Felly, please cariwch ymlaen i weddio dros Graveses hefyd a'i teulu nhw. Wel, dyna ni am heddiw. Dyn ni'n mynd i orffen trwy ganu emyn gyda'n gilydd. Diolch am ymuno. Os allwn ni fod o unrhyw help, please rhowch wybod i ni pob bendith.